Hej, tikilluarit Miss Dalager Vlogsimut. Ullumi pisiakka eqqartussavakka, pisiakka pisiortorunnaarniarsarigaluarama, kisianni soorunami sukkut tamaani pisillattaalaartuaannarpunga, imaanngitsoq pisiniartuaannavittunga, kisianni aallaqqaammut eqqaalaarusuppakka kammanniit aamma tunisinnikuugama iverutit. Iverutit inequnartorujussuit, aajuna una ammalortutaa tunuaniittussaq, taava saavaniilluni ruusaarannguaq. Taava imatut isikkoqartarpoq, inequnartorujussuupput, kammama aamma qanormaa allaaneq atorpaa tunuani, qanoq taasarnerpaa, savimineq naasoq akimut ersittoq. Ima kusanartorujussuupput, nuannarisorujussuuakka, aamma qujanaq isiginnaassaguit. Taava massakkut iveruteqarnianngikkallarama. Taava kisianni aallaqqaammut Brugsenimi qaammat naasoq takuleriallarakkit tilbudisimasut, tassalu pisiariuaannakkakka tilbudersimagamikkit. Assa karserujussuuvoq, Änglamarkiupput. Ima baby wipesit, baby servietti. Meeraq uppataanut atortartut, kisianni uannut kiinanut atortartut, uppatinuunngitsoq. Ima ittuupput, uteqattaartuartuartuarlugit pisiariuaannarakkit. Karsi ataaseq qulinik imalik 110 kroneqariarmat karsimik ataatsimik pisiuvunga. Neriullunga aappaagumut aatsaat pisiniaqqissallunga, qaammat ataaseq tarunnguatsiarpakka servietsit ataatsit. Taava Brugsenimiinninni pisiareerpakka uku Derma Intensive Plus, aappaluartumik allannartallit. Facial wipes 4-in-1 formulation, salillugu, tonerlugu, cremerlugulu, eye makeup piiarlugit, bla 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 bla, vitaminitallit, silketallit, kiisamili sumut atugassaagaluarnerput, 25 imaqarput. 11-minngaanneersoq pikkunaq nungunnialeriarama taakku pisiarivakka. Taava suliffinni aamma pisiniakallannikuuvunga, uku tamarmik Beauty Boximinngaanneerput. Aallaqqaammut ippassaq immiunnikuugaluarakku una poortoqqillugit takuteqqittariaqarpakka, singorsaat Cool Mauve, kisianni uanga contouritut atullattaaniarpara, takusinnaavat qalipaataa qasilaartorujussuusoq. Taava qanormaa børsti imaluunniit tigoriarlugu. Taava uunga kusanartorujummik taakku imaattortarput, uani qaamasorujorsissooriarama uanga taamatut atorsinnaavara. Singorsaatit ataanuinnaq misilinnikuuara, naluara kiinama sinnera contourerlugu qanoq issanersoq. Assut uanga nuannarivara. Imannak qiviaannaavillugu contourersimasutut isikkoqannginnami, kisianni kiinara imaattoqarnerulluni, definitioneqarnerulluni. Taava misilaariartigu maanga. Aamma ajorpallaanngeqaaq, kisianni immaqa qasernerulaaq tassunga pitsaanerussagaluarpoq. Nå, contourernianngilanga massakkut. Una refillit pisiarivara, Z-palettiuteqariarama, Z-palettiutinik ilisipallassinnaaniassagakku, kisianni tassunga ilinniarlugu eqqarsaatiginngilara. Kattorneq eqqaassavara sooq taamatut pisiarisimanerlunga. Taavalu Berry Wood aamma pisiarivara. Una matsiuvoq, haa, tupanna ila, matsinik pisiortuinnaavippunga. Una aappaluttorujussuusoq, sukkulaajusoq lillatalaali immaralaannguaq, misigisimagama Pantone ukiumut qalipaataa, qanormaa eqqortorujussuunga. Taavalu una matsinik kusanartorujussuulluni attorlugu qituttuarannguuvoq. Taavalu ersarissorujorujussuulluni attulaalaaginnarlugu ersarissisarlugu, taamaammat nuannarisorujussuuara, eqqarsaatinni takorloorpara Isima naanerani inississinnaassallunga imaluunniit peqittarfiata nalaa ersarissarniarukku qalipaataa piukkuttorujorujussuara ukioq mannami Kylie Jennerip immaqa una qalipaat aalajangernikuummagu taama oqaannaraanni Kylie Jennerip liipin, imaattornikuusaa nuannarineqangaarmat tupigivallaanngilara aappaluttaartoq, ukioq manna qalipaatigissagipput. Taava aamma aajuna pisiarisara, Makeup Designoryminngaanneerpoq uku tamarmik eqqartukkakka. Akii puujoraluarpakka taaniarlugit uku 20 kroneqarput. Una refill pooqanngitsoq 129 kroneqarpoq. Taava, isinut qalipaat, aamma pooqanngitsoq 99 kroneqarpoq. Taava uuma puua una, 179 kroneqannguatsiarpoq. Taava, eqqarsaatinni ima inissippara uku pigigaluarlugit, Z-paletterajut Z-palettiutikka sisamaapput. Taava kisianni, suliartorleraangama pinnersaqqajuaannarusukkama taava, eqqarsarlunga una pitsaasorujussuusoq, immereernikuuara ippassaq, piukkuttorujussuakka uku qalipaatit ullut tamaasa atortuaannakkakka uunga inississallugit taava, ukua immikkut immaqa videoliarisinnaavakka imaluunniit bloggimut paaserusussagukku sorpiaanersut aamma eqqartorsinnaakuttoorpakka. Taava ila ullumikkut uku qulaanerlugit atorpakka sivikitsuararaaqqamik taava pinnersarsinnaanngorpara tarrarsuutitaqariaramilu. Ima tarrarsuutia una isigivallaanngikkaluarlugu imaasiupallaannarlunga pinnersapallassinnaallunga. Taamaammat, pisiarinerani successit isigilereerpara una. Taavalu taskinni nassariaannaallugu aamma piumaguma nassarusussagukku. Taava tullinnguuppoq, palette aamma Makeup Designoryminngaanneersoq una 99 kroneqarpoq. Una, foundationeraangama ullaakkut, foundationikkut akoortuaannaavikkakkit, taava assamma qaavanik akoortuaannaavikkakkit. Taava pinnersareernerup kingorna errortoriartoqqaartuaannarama. Taavalu foundation atortakkakka paneraangamik, amimut nipputeqqasorujorujussuusaramik errortortarlunga sivisoorujussuarmik peernissaata tungaanut. Taava eqqarsarlunga pinnersaagaangama ima ittoq atortuaannaavippara taava soormimi foundationikkut akulerussuuttuaannarukkit una atortalerukkit aamma uagutsinnut taava, maani pinnersaraangama uunga ima akulerussuipallariarlunga, kiinanni inissipallariarlugit, ima, allartilaaginnariarlugit imaluunniit piffissaqanngikkuma allarternissaanut nerriviup qaavani qimaannarlugu, taava piffissaqaleruma errorsinnaallugu, taava assamma qaava atortariaqarnanga, taamaammat piffissaq sivikitsuaraq atorlugu pinnersarsinnaanngorpunga. Ullaaq misilippara una ima foundation ikkunnialerakku, atorakku sukkanarpunga imminut uffarlungalu pinnersarlungalu 45 minutsinik piareerama. Taava aamma atortorujuusakka massakkut ukua qiortareernikuuakka, metallic tattoo, temporary tattoo, ima kusanartorujussuupput, maanga inississuussinnaasarpakka uku katannialereeraluarput, ullorpaaluit atareernikuugamik. Kisianni nuannarisorujussuuakka soorlu una ima Tyrkiamiikkatta evil eye takussaasorujussuaq soorlu. Taamatut, tamakku nuannarisorujussuuakka taavalu qillaraarnerit kusanartorujorujussuullutik. Taavalu inuit arlaat takugaangamik, uumma nuann', taava oqartuaannarami assut uanga aamma nuannaraakka. Ima, soorlu, assannut inississuisimagaangama maaniikkaangama isigeruusaaginnaavittarpara qullernik imaasiorlugu eqqumiitsorujussuuvoq, kisianni nuannarisorujussuuakka. Taava Brugsenimi aamma pisiarivakka kisianni vatsiisivinik ilereernikuuakka. Vatbomuldspatsit, fnugfri, 100% bomuld, 80-inik imaqarpoq, ajorivallaanngilakka kisianni maqaasivakka taakku nalinginnaasumik pisiarisartakkakka Matasiminngaanneersut. Uunga inissereernikuuakka aana vatsiisivinik unnuit tamaasa atortarpara taanna. Taava, tamatigut puui imaattut igiinnarnagit, qanormaa nungunnikuusannik eqqaavinnik igittuaannarpara una aamma ajunnarpallaanngeriarmat. Taava naggataaq, Una Garnieriminngaanneersoq eye makeup remover, two in one, all makeup, even waterproof allaqqavoq. Taavalu aakiniinnertaqarami qimerissanunngooq iluaqutaalluni, taava marloqiusaavoq takusinnaavat, lillartaqarpoq taavalu qaqortoqarluni. Qaqortoq uuliaannguatsiarpoq taava lillartali imiunnguatsiarluni. Imannak aalateriarlugu, bomuldsvattimut kueriarlugu isinni piiagassaappoq, kisianni uanga nuannarinngilara ajoraluartumik. Akikitsuaranngooq 65 kroneqarpoq. Kisianni uanga maluginiarpara, piiarsimagaangakkit qulliikkuinnavittarput unitsissinnaananga sequnnapiloortaartariaqarlunga, allaat ippassarlu unnukkut atorpara suli isikka ippinnartarput. Imannak attoqqarusunnartarput, uuliartaa immaqa sakkortugivara uanga, ullaaq iterpara, allaat qanormaa serpinissimallunga ima, qanormaa tassali, aniatitsigaarmat isinnut ima unnuaq sininninni allaat isikka ulapipiloorsimapput peerniarsaralugu uulia taanna. Taamaammat isinni noqqissaaq atoqqikkusunngilara, kisianni siggunnut piiaatitut atorsinnaassuara asulersuaq ingikkusunnginnakku. Tassalu pisiakka nalinginnaasumik uteqattaartakkakka pisiarinerusaraluarpakka. Aa, usi aamma Cliniqueminngaanneersoq pisiariartoraluarakku naluara nunguussimanerissinga. Ima nunguttoorsimagamikku, aatsaat immaqagu februaarip naanerani aatsaat pitaareqqissinnaavai. Kisianni imaattoq uteqqiffigikkusukkaluarpara ullumi Matasimiikkama. Allatut tungujortumik puuli misilitsinniarlugu, doosiarannguamut tunivaanga, unnugu taanna misilissuara, uku piiarnialerukku qanoq innersoq taava paasinarsissasoq. Tassalu taakkuugallarput pisiarinikuusakka, eqqarsaatigilluaqqeqqeqqinnaarlugit pisiarivakka. Nalinginnaasumik unnuk taajuvoq misileriarlara eqqartorniassuara, kisiannili eqqartorpiassananga qanoq ippiarnersoq. Kisianni nuannarisorujussuuakka arlallit atoreernikuugakkit, sualummik una puua. Eqqarsaraluarama Z-Palette sungiusimareeriarakku una immaqa asulersuaq pisiarisinnaallunga, kisianni ullaaq atorakku iluarisorujussuuara peqqissiminngitsorujussuullungalu. Information tamarmik ataani ataani allaqqajumaarput, linkitalersorlugit, immaqa ajunngikkisi takoqqissuugut, februaarersiorluarisalu. Bye.